Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten pour sa Zedi le 30 Novanm 2023. Anfet, nou dernyen bilten pour sa mwan Novanm. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal bilten pour konmanse. Lotorite Servis Finansyel, FSA, ek Biro Lanrezistreman in idantifye plis ki en senkantenn lakonpannyen ki pe ofer servis virtual assets dan pei, me ki pa anrezistre ouswa annan license pour donn sa servis. Sansibilizasyon La Digue lo kanser avek lenportans mete lo deteksyon boner pour anpese ki i vin grav. Minis Lasante e dirizan parti United Seychelles i anvoy mesaz sipor alokazyon Lazournen SIDA le 1 Desanm e met lanfaz lo nesesite pour fer plis ankor si lemonn i anvi met en lafen avek sa pandemi par lannen 2030. Sesel e La Hongrie i siny lakor pour plis etidyan Seselwa al fer letid La Hongrie, enkli dan medsin. 28yenm Konferans Nasyon Ini lo Sanzman Klima in konmanse Dubai, Sesel i annan son delegasyon laba. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Lotorite Servis Finansyel, FSA, ansanm avek Biro Lanrezistreman in idantifye 53 lakonpannyen ki pa anrezistre ouswa annan license pour fer servis virtual assets dan pei. Virtual assets i term ki servi pour dekrir bann tranzaksyon virtyel oubyen larzan e byen nimerik ki servi pour peyman ouswa lenvestisman. An rezilta sa, FSA pe ankor enn fwa lans lapel avek piblik pour vin pli vizilan dan ki kalite tranzaksyon finansyel ki zot fer an servan internet. Dapre Lotorite Servis Finansyel, i annan en pe plis ki en santenn lakonpannyen dan pei ki anrezistre ouswa annan license pour ofer servis virtual assets dan pei. Sa lotorite, ansanm avek Biro Lanrezistreman, in dekouver ki i annan 53 lezot lakonpannyen ki dir zot pe ofer sa servis Sesel, me ki pa anrezistre. An rezilta sa, sa lotorite pe lans lapel avek piblik ki envesti larzan dan sa bann servis pour vin pli vizilan. I annan en serten lakseptans ki bokou sa bann aktivite pour fer avek virtual assets, Bitcoin, cryptocurrency, nou dir bann lakonpannyen offshore ki pe fer. I vre pour dir lamazorite i bann lakonpannyen offshore ki pe fer, bann IBC, me selman nou'n remarke pour dir i annan Seselwa ki actually zot pe fer bann aktivite. E sa i vin en pti pe danzere pour nou osi tou akoz si en Seychelles national, let's say, ou ganny vwar pour dir ou pe trade cryptocurrency ki petet in ganny tainted avek serten aktivite illicit. So si ou pa konnen, ou end up aste cryptocurrency ki li in sorti dan money laundering, tou pour fer avek nenport kalite soz, letan sa asset i ganny track li, i vini ki ou pe tenir, otomatikman ou kapab ganny kilpabilize as part of whatever money laundering scheme ki pe ganny fer deor. Biro Lanrezistreman in enn bann partner kle FSA dan sa legzersis pour idantifye bann lakonpannyen ki dir zot pe ofer servis virtual assets dan pei, me ki pa anrezistre ouswa annan license pour donn sa servis. Sa legzersis i swiv rezilta en evalyasyon nasyonal ki ti fer lannen pase pour idantifye e konpran bann risk ki asosye avek virtual assets e bann lakonpannyen ki ofer sa servis. Vi ki Sesel napa en lankadreman legal otour servis e bann lakonpannyen ki fer sa bann aktivite, FSA i dir ki i difisil pour pran aksyon avek bann dimoun ouswa lakonpannyen ki asosye avek sa bann aktivite. Sef Egzekitif FSA, Randolph Samson, i dir ki se pour sa rezon ki zot in konmans travay lo en lezislasyon ki ekspekte pare boner lannen prosen. Given ki nou napa en lalwa pour lemoman, ki sa lalwa i come up in 2024, i en pti pe limite lo kote bann penalti ki nou kapab issue. Me, e en gro me ki mon ti a kontan dir ki existingly, nou annan serten lalwa, nou par egzanp, anba VIBC, VIBC Act, kot si IBC i ganny trouve ki pe fer okenn keksoz ki against the law basically, ki bring a bad reputation to Seychelles, then FSA i annan sa pouvwar pour go in to a certain extent, pour dir a bann IBC ou pa sipoze, e either bann penalti i kapab ki zot ganny struck off, i ganny dissolved. Lankadreman i ase solid ki pou kapab byen regulate sa bann aktivite e mitigate bann risk, bann systematic risk osi, bann repitasyon lo kote konsern Sesel e osi son bann biznes ki incorporate Sesel. Bann ki pa tonm dan sa lankadreman, nou pou pran aksyon ase sever. kot i konsern sa bann lakonpannyen, akoz ler ou balans son kou ek son dezavantaz, son risk ki annan, son risk dezavantaz i plis ki son kou. Me par kont, son benefis ki annan i donn bann fason alternativ ki mannyer biznes i operate. E sa nou devret pe pran kont ki nou pa met en lankadreman ki pou anpes devlopman dan sa sekter, me osi pour nou kapab maksimiz benefis ki sa sekter osi pou anmennen. Vi ki sa bann tranzaksyon i fer an servan internet, i preski enposib pour elimin sa kalite pratik dan pei. Me antretan, piblik pe ganny demande pour pran prekosyon letan zot pe servi sa bann servis. Nou pe promouvwar cash-lite, nou pe promouvwar go digital, ki nou pe ankouraz dimoun pour take on board digital financial services. So, menm parey ou pran larzan ki likid, i osi annan son risk. Ou pou met li dan ou pers, dimoun i kapab vole. So, i annan bann mezir ki ou bezwen pran pour protez ou larzan likid, zis parey i annan mezir ki ou bezwen pran ler ou pe interakte atraver bann platform nimerik. So, par egzanp, ou kart ATM pa sipoze donn ou PIN dimoun, bann keksoz koumsa. So, ler nou pe ankouraz dimoun pour pran sa bann servis banker, i annan en ta lavantaz, me zot osi bezwen pran zot responsabilite pour fer sir ki zot gard, zot sekiriz zot bann diferan mwayen pour fer sa bann peyman. Bann labank in prononse ki zot pa pe entertain sa de sa. Akoz zot konnen sa i very high risk e i kapab annan en lenpak lo zot. Plen dimoun pa realize pour dir kriminel i servi sa bann virtual assets pour fer peyman, peyman pour bann tainted goods, tainted activities, swa drug trafficking, terrorist financing, you name it, zot servi sa. I untraceable. Prezan, si sa labank li, i pe blansi sa larzan, e investigation i montre pour dir sa labank pe assist in money laundering, son repitasyon i an risk. Pa zis son repitasyon, an plis, i kapab perdi son correspondent bank. Alor sa i vreman, vreman high risk pour bann labank e zot pa pe entertain. Manm piblik pe byen apresye sa bann sesyon ki pe edik dimoun lo kanser e ki mannyer pour detekte li boner. Se Minister Lasante ansanm avek lasosyasyon Cancer Concern ek Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter ki pe organiz sa bann sesyon. Resaman, zot ti La Digue kot zot in koz lo kanser prostat. La Digue, ti annan dimoun diferan laz ki ti'n vin ekout kozri lo kanser prostat. Depi Septanm, Minister pour Lasante, lasosyasyon Cancer Concern ek Minister pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter pe pas dan diferan distrik pour annan bann diskisyon lo kanser. Sa i sirtou bann kanser ki relye avek sistenm lirin en dimoun. Sa sesyon La Digue ti annan en lenpak lo etidyan lekol. Topik ki nou'n aprann i very new, sa zafer kanser prostat, pa ti konnen ti egziste. Pour mwan, mon kapab dir mon pou kanmi pour al devan pour montre en keksoz. But i pa en keksoz pour kanmi akoz i common, en ta dimoun i annan, but only option ou bezwen al dir pour ou kapab konnen ki ou annan, pour evite. Lobzektif sa bann sesyon se pour ankouraz dimoun pour teste si zot a risk devlop kanser e ganny tretman avan i vin pli grav. Premye kou zot pou dir ou, letan ou vin fer tes, dir ou en pti keksoz, en pti sa, apre retournen pour retir ou. Prezan letan ou retournen, zot anvoy ou en lot soz ankor. Sa letan keksoz i akimile, ou konpran? Aprezan letan ou al realize keksoz in eklate, in vin pli worse, konmsi. Selman zis ki mon pa konpran, akoz nou pran tro letan. Konmsi, zot dir ou vin boner, letan mon ekout bann interview, pa kot lasante, i dir ou vin prevni boner. Letan ou vin boner, ou pa ganny sa swen boner. Sanmenm sa ki en pe fatigan, i trakasan. Nurse Gina Laporte, ki osi en manm lasosyasyon Cancer Concern, i dir depi ki zot pe pas dan diferan distrik an Septanm, i remarke ki dimoun i annan en pli bon konprenezon lo kanser. Nou pa ankor kapab mezir data pour dir how much of an impact, me selman sak landrwa ki nou ale, nou ganny at least kat, senk dimoun ki swivre en keksoz avek urology. Parey i annan dimoun ki santi, ok, mon annan senptom prostat, mon ava ganny teste, i annan dimoun ki santi zot annan kidney stones, or zot annan disan dan zot lirin, e i warrant en further investigation. So, nou santi pour dir dimoun zot awareness i better, e nou reponn kestyon klerman, e nou santi pour dir bann dimoun i get very aware of ki nou pe esey talk about. Nou annan ankor de trwa dat pour Mahé. So, nou annan Perseverance ki nou pa ankor touse, nou annan Grand Anse ki'n demande, e nou annan ankor bann distrik ki'n demann nou pour vini. CCA i a pick up en lot topic and we'll sensitize it. Epi nou a pick up ankor avek urology in September again next year and do it again. Se lakominote ki pe demande pour ganny plis konesans lo kanser. Minister in vwar nesesite pour sa progranm, se akoz lakominote an demann. Lakominote, zot konsernen an term lasante bann msye, pa zis lasante bann msye, e osi pour madanm, e sa i osi pandan son sesyon dan lefitir. E nou krwar fermeman osi an kolaborasyon, travay an kolaborasyon pour edik nou kominote, nou distrik an zeneral. Bann msye li menm i pasyonnen par sa size. So zot demann bokou kestyon e zot ti annan bokou dout, me apre ki sesyon i terminen, mon krwar zot dout in en pti pe eklere e zot annan plis konesans e zot annan sa lanvi pour zot menm al regard zot lasante. Menm si sa bann sesyon ti pou zis mwan Septanm, i annan ankor de trwa distrik ki Minister Lasante avek Lasosyasyon Cancer Concern pou pase pour edik dimoun lo kanser. Bann pei atraver lemonn pe komemor Lazournen Mondyal SIDA demen, le 1er Desanm. Tenm pour sa lannen i fer kominote pran labar. Dan zot mesaz pour sa lokazyon, Minis pour Lasante ek dirizan United Seychelles in met lanfaz lo nesesite pour fer plis ankor si lemonn i anvi met en lafen avek sa pandemi par lannen 2030. Pour Minis pour Lasante Peggy Vidot, sa lazournen demen i lokazyon pour mazin bann ki'n perdi zot lavi e pour rekonnet lafors ek rezilyans bann dimoun ki pe viv avek HIV. I osi en loportinite pour reflesir lo progre ki'n ganny fer ziska prezan pour sansibiliz lopinyon piblik lo bann lobzektif pour met en lafen avek pandemi SIDA ver lannen 2030. Lo en not pozitiv, Minis Vidot i dir ki lemonn i kapab met en lafen avek sa pandemi si nou met nou kominote an tet, parey tenm pour sa lannen i dir. Minis Vidot in osi anonse ki Minister Lasante pe moderniz son bann gid pour test e tretman HIV e lezot maladi seksyelman transmisib. Lobzektif se pour minimiz lenpak sa bann lenfeksyon lo nou pei. Dirizan United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in dir fodre rekonnet ki Sesel in akonplir bokou pour kontrol pandemi HIV SIDA, me i dir ki i reste touzour en kantite defi pour elimin sa menas pour lasante piblik ver lannen 2030. Dokter Herminie in dir sa ki nou pou fer pou anven si nou pa enplik lakominote dan nou zefor pour asire ki nou sirmont bann difikilte, tel ki stigmatizasyon e akse avek servis lasante. In dir ki an fezan sa, nou pe rekonnet rol enportan ki lasosyete sivil i zwe, osi byen ki dimoun ki ganny enfekte avek sa maladi dan lalit kont HIV SIDA. Plis etidyan Seselwa pou aprezan kapab al fer plis letid La Hongrie. Sa dan kad en edmemwar ki le de pei in sinyen, i pou osi permet etidyan aprezan al fer letid dan lamedsin. Ti dan prezans bann zofisye Minister Ledikasyon ki Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti siny sa edmemwar lo kote Sesel, e Anbasader La Hongrie pour Sesel, Zsolt Mészáros, lo lapar son pei. Le de pei in renouvle zot langazman ki zot ti sinyen pour premye fwa an 2020. I pou fasilit scholarship pour bann etidyan ki anvizaze al study Hungary. Donk, pour le moman, nou annan anviron 25 etidyan ki pe study Hungary. I annan ki pe study antyerman sponsor par gouvernman Sesel, e i annan osi en group ki pe study an partenarya avek gouvernman Sesel ki pe sponsor en pe, e apre i annan konmsi en bout dan scholarship, e apre i annan, byensir, gouvernman Hungary ki pe sponsor en lot bout. Pli partikilyerman, zot pe sponsor tuition fee. Savedir pri kou zot letid. Donk sa enn MOU ki nou pe sinyen la, i pou kontinyen sa langazman ki nou'n fer, me sa ki fer li pli enteresan sa lannen, se ki sa voyaz i pou kouver osi bann kou dan medikal, e apre byensir i pou al postgraduate, arive ziska PhD level. And it is even bigger pleasure to see that so many young Seychellois students are going to Hungary and studying and coming back and building this beautiful country, this island nation, which is a very strong and good friend of Hungary. We are also expanding our horizon in the field of medical education. So we are really looking forward to an MOU between our two largest universities and having cardiologists and nephrologists and other medical students and trainees come here and do an exchange of knowledge. Atraver en tel edmemwar, Minister Ledikasyon in fer remarke ki plizyer etidyan Seselwa in kapab pourswiv zot letid liniversiter dan diferan domenn ki'n ede devlop kapasite e devlopman pei. Zanfan Lakres 1, Larozyer in ganny en swasantenn sez pour zot laklas. Sa i en donasyon lakonpannyen Vistra konman parti en linisyativ pour donn sipor bann zanfan e ledikasyon an zeneral. I ti remet sa bann sez ozordi bomaten dan en pti seremoni kot lekol Larozyer. Zanfan Lakres i paret pli konfortab dan zot nouvo sez pour zot konmans zot laklas. Sa bann nouvo sez i ranplas bann vye sez dibwa ki zot in servi avan ki ti ganny manze par pti bout par zensek. E sa pa ti bon pour zanfan. Se Vistra, en corporate service provider isi Sesel, ki'n donn sa bann sez pour sa bann zanfan. The last 2 years, malgre ti annan pandemic, nou ti'n menm siport en proze pour reintegrate young teenage girls in various schools around Mahé, kot nou'n ed zot pour rebuild zot lekor e esey donn zot serten skills pour kapab bouz pli devan dan lavi. E sa voyaz, nou'n swazir trwa lekol, parski actually nou'n engage avek nou bann koleg e nou annan nou bann manman ki annan bann zanfan dan sa bann lekol e ki zot in apros sa bann lekol pour demann zot kot nou kapab siporte. E se pour sa rezon ki ozordi nou'n siport La Rosière Crèche avek nou'n resi donn zot bann nouvo sez pour tou zot laklas. E dapre mon konpran, it's more robust. I napa klou, i pa pou depay zot lenz, i pou pli safe pour zot, i pa pou kase, i pli sturdy. So nou pe hope ki sa pou last en bon pe plis letan. Zot ti osi donn lekol Mont Fleuri Segonder en prozekter pour kapab ed ansenyan delivre zot leson. In osi donn bann zanfan ki zot paran napa gran mwayen bann keksoz ki zot bezwen dan laprantisaz, tel konman kalkilater, sak, lareg e lezot ankor. I annan lekipman pour benefisye ansenyan avek zanfan. Annan bokou zanfan kot lekol ki zot annan bezwen pour sa bann keksoz ki la, ki zot war paran dan moman difisil pa pe kapab asiste zot, e nou lekol nou vwar nou bezwen pe rode ki mannyer nou pou kapab asiste zot. Mon krwar in vin dan en bon moman, kot larantre pou konmanse, zanfan i a ganny nouvo sak, nouvo lekipman lekol, e ansenyan osi a ganny nouvo projectors pour zot kapab prepar zot leson pli byen. Mr Poresh i dir ki lannen prosen zot pou fer renovasyon e donn lekipman tel konman lili ek matla kot lakres lekol primer Grand Anse Mahé, sirtou kot zanfan i repoze ler zot pa santi zot byen. Diskisyon formel lo ki mannyer pou fer desann tanperatir later par 1.5 degre santigrad e redwir lenpak sanzman klima in konmanse. Sa ti zis apre seremoni pou ofisyelman ouver 28yenm Konferans Nasyon Ini lo sanzman klima ki pe fer Expo City, Dubai. Dan son ladres, Prezidan COP28, Dokter Sultan Ahmed Al Jaber, pe demann lemonn pou konsider diskisyon lo servi karbiran. Seremoni pour louvertir 28yenm Konferans Nasyon Ini lo Sanzman Klima, COP 28, ti fer dan lasal kot zis en pti group medya ti ganny akse avek. Me sa sesyon ti pase an direk par internet. Pour reprezant Sesel, i ti annan Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Favier Joubert, Konseye Spesyal pour Departman Sanzman Klima, Wills Agricole, ek Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie. Dan ladres Prezidan COP 28, Dokter Sultan Ahmed Al Jaber, i ti koz lo bann devlopman ki annan dan son pei ki'n ganny batir lo en dezer. I dir sa in posib akoz bann prensip ki son dirizan in annan, e menm prensip ki lemonn i devret adopte pour reisi kapab lalit kont lefe sanzman klima. Like collaboration, optimism, true partnership, determination, and commitment. These are the ingredients that make up the DNA of the United Arab Emirates. And it's these core values of trust, purpose, partnership, and pragmatism that I believe must define the DNA of COP28. I dan sa laliny ki i dir lemonn i bezwen rod fason pour enkli diskisyon lo servi karbiran. I know there are strong views about the idea of including language on fossil fuels and renewables in the negotiated text. We collectively have the power to do something unprecedented. In fact, we have no choice but to go the very unconventional way. I ask you all to work together. Be flexible. Find common ground. Come forward with solutions and achieve consensus. And never lose sight of our North Star of 1.5. Because that is Because that is what I am going to stay laser focused on. Apard sa pti seremoni ek diskisyon lo bann lagreman ki enkli lagreman ki ti sinyen Paris an 2015, ti annan bann sesyon akote ki Sesel ti partisip ladan. Bann zenn ki pa tro ganny akse avek servis kot zot ganny konsey oubyen servis sikolozik, i aprezan kapab ganny sa atraver en servis telefonn ki Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, in lanse. Sa nimero i 2725725. Bi sa helpline se pour ede redwir bann problenm lye avek lasante mantal parmi bann zenn. Sa servis i swiv demann pour sipor, lefe ki annan en gran logmantasyon dan bann problenm lye a lasante mantal, parey swisid, kot bann zenn i fer ditor zot lekor, bullying e osi problenm relasyon. Zot a ganny led profesyonnel si zot call, text ouswa servi WhatsApp, sa depi 6 er diswar ziska minwi toulezour, enkli dan wikenn ek konze piblik. Sa servis ti vin an fors yer e i pou reste disponib ziska lafen Zanvye 2024, ler SNYC pou reviz sa proze. E sa i anmenn nou a lafen nou bilten pour tanto. Enrico pou avek ou dan ankor en pti moman pour nouvel spor. Mersi pour swiv e bonswar.